Bethan Stacey ydw i, cyfarwyddwr datblygiad proffesiynol a chrediad a pholisi yng Nghyngor y Gweithlu Addysg. Ar ran y cyngor a'n staff, hoffwn longyfarch pawb sydd yn graddio ar hyn o bryd er mwyn ymuno â'r gweithlu addysg. I'r rhai ohonoch chi sydd wedi cwblhau raglen addysg gychwynnol athrawon yn ddiweddar, hoffwn eich atgoffa bod angen i chi gael eich gwobrwyo ac cymhwyser proffesiynol statws athro cymwys er mwyn dechrau gweithio fel athro cymwys. Mi fydd Cyngor y Gweithlu Addysg ar y cyd a Llywodraeth Cymru yn gwobrwyo statws athro cymwys i chi ar y cyntaf awst. I bob un ohonoch chi sydd yn ymuno â'r Gweithlu Addysg eleni, dwi'n eich cynghori chi gysylltu â'n tîm cofrestru er mwyn sicrhau eich bod chi wedi cofrestru yn y categori cywir. Os nad ydych chi wedi cael eich swydd gyntaf eto, cofiwch bod yn porth swyddi ar gael ar y ddysgwyr Cymru. Unwaith eto, llongyfarchiadau chi gyd.